Nyob zoo yog hnub no tuaj mus yuav khoom, tab sis ntawm no yog nyob rau uas qhab nab paj mais na yom. Tab sis lawv kuj tsis tau ntshai pab nyuag qhov vim lawv kuj tseem muag khoom noj khoom haus, muag xij li txiv mab txiv ntoo los yog tias ntsuag los qhov mab soob los yom, thiab muag ntau tsav ntau yam uas sawv daws tuaj mus yuav thiab yom. Hnub no kuv kuj mus yuav me ntsis zaub noj, ces kuv los txog qhov no ces kuv kuj pom qhov no lawv kuj tseem muag thiab yom. Qhov no lawv kuj tseem muag thiab, tab sis lawv yeej kuj ntshai kab mob kawg nkaus li los coj pes hais tias tsis muaj chaw khwv nyiaj khwv noj khwv haus los yog tias tau yuav tau khwv thiab yuav tau caw lub pees yom, tau caw lub pees coj muag khoom li no yom. Ntawm no kuj muag zaub muag, kuj hais txhua txhua thiab mas yog hu zaub noj yom, yeej txhua yam kuj tsis kim thiab yom. Muaj txiv mab txiv ntoo, muaj txiv tsawb yom. Ces kuv yuav me ntsis ntsuag ntawm no, kuv yuav tau ib lub ntsuag, ib lub ntsuag 6,000 xwb na. Ntawm qhov no no, ces kuv yuav mus tsuj nram taj laj tas mis xais yom. Ces kuv tam sim no kuv tab tom taws los mus tsuj nram taj laj tas mis xais yom, kuv yuav mus tsuj nram tas mis xais ces kuv yuav mus yuav me ntsis zaub siav nrog noj. Ces kuv yuav los mus tsev no yom, rau qhov tias tam sim no twb yog lub sij hawm twb yog ze ze 12 moos lawm yom, twb yog hais tias 12 moos tshuav ntawd lawm yom, ces tsis tau noj tshais thiab yom. Ces tseem mus yuav me ntsis zaub siav nrad coj los mus noj tim chaw so yom. Zoo li cas los peb sawv daws mus saib yom. Tsheb kuj tsis coob puas tsawg thiab, kuj tsawg tsawg thiab xwb tsheb na. Kuj tsis coob lawm, yog tias tsis muaj covid mas ub tej no kev no mas tsheb mas lub tib lub lub tib lub sib txav xwb na, tab sis mas tsheb ho tsis coob lawm, tsheb tsawg tsawg thiab ces yus ho kuj zoo tsav tsheb zog thaum tsheb coob coob thiab yom. Ces kuj mus no, qhov no ces mus no rau tom ntej tod ces kuj yuav nqes mus rau sab Phab Xis yom, dhau plaws lub tsheb tom uas thauj khoom ntawd na, dhau plaws ntawd ces txoj kev nqes ntawd rau sab nrad lawm yom. Ces yuav mus ntawd sab nrad ces tau mus yuav me ntsis zaub siav los nrad coj los mus noj. Nrog peb mus saib saib muaj dab tsi na, zaub siav na yom. Hnub no kuj tsis tau paub tias saib cov hab lawv qheb tsawg lub yom, ces peb mus saib saib muaj zaub dab tsi thiab zaub dab tsi yom. Ub, tuaj txog ncua lawm, taj laj tas mis xais tsis muaj. Ub, hab kaw ntau tiag tiag li na. Cov hab no kaw tag li. Tsis muaj, lawv tsis tau muag zaub noj li lawm, tshuav kiag peb lub pem no xwb yom. Dua cov nrad ces twb muab uas kaw tag li lawm, lawv twb tsis tau muag lawm yom. No nrog kuv mus saib saib lawv muag dab tsi thiab dab tsi yom. Tej zaum kuj yuav muaj ntau zaub ntau yam thiab, tiam sis mas tej zaum cov uas nej kaw nram no yog xws li yog hab Hmoob Moob na, cov nram no na yom, Moob cov yom, tiam sis mas Moob ntshai Moob tsis tuaj ces tshuav Nplog cov pem no. Ces cov pem no tsuas muaj tias ntseg ci os, muaj zaub siav os, muaj nqaij ci os. Tiam sis lub xyoo no lawv kuj muag tej ntseg no muag kim kawg nkaus na. Cov ntseg no lawv yeej muag ib tug no 20 20 li yom, rau qhov tias neeg muag tsawg lawm yom, ces lawv kuj muag kim kim lawm, kuj tsis yog pheej yig yom, cov thaum muag coob coob mas kuj tsis kim npaum no thiab. Ces kuv mus saib lub pem ntej no. Ub, lub pem ntej no los kuj tsis yog dog dig, kim kawg nkaus thiab, yeej yog 20 20 thiab ib tug na. Ces tseem tab tom xaiv saib ho yuav au tug li cas yom. Tam sim no tseem tab tom xaiv, ces kuv xaiv xaiv ces pom ib tug me zog kuv noog na, ub, tus no lawv tseem muag 18,000 thiab na, tus no yom, me me xwb tiam sis twb 18,000 thiab, ub, 18,000 thiab ces zoo nkaus li siab dhau thiab yom. Ces kuj tsis yuav thiab, ces kuj xav xav ib ntsis saib ho yuav muaj dab tsi yom. Ces tib no xav tias kim zog thiab ces mus saib lub, rov qab mus saib rau lub nrad saib, saib li cas ces mus noog lub nrad no na, rov qab los nram lub nrad no ces los noog lub nrad no, lub nrad no, ub, lub nrad no tseem kim heev thiab, ib tug no 25, ib tug 25 thiab. Ces cia li rov qab ua ib siab mus rau lub kawg nkaus pem ub, tshuav peb lub no xwb na yom. Ces mus lub kawg nkaus pem no, ub, lub pem no yam kim thiab, lub pem no me me yam tus ntawd los twb yog 20 tawm phav thiab no yom, ces 20 tawm phav thiab na. Ces no kuv noog cov ntawm no xwb es tus 25 25 ces ub, zoo, xav xav tias ub kim dhau thiab ces kav liam los yuav rau lub nram no na yom, ces cia li los yuav rau lub nram no lawm na, yuav lub nram no na, yuav kiag ntawm